Sanjay Bhagat lapen pherangke klembang Sanjay Singh atum angbong sangti alam ke keklang. Sixth Schedule cheroktok amei lapen kangdang amei APHLC asong ahin pen Nihang Langso pathu aklam along kapamanpon. Diphu rongsopi Chiphong Sajera along matric pen MA an ke-un lo kethek athari asami atum aphan karcho. Pini abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklong. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Kheroni along non puta sangti alam ke jut un-elang. Labangso aphuthak Sanjay Singh pherangke klembang aphan Sanjay Bhagat ahin pen Kheroni Police Station along lamhoi kipidam aphuthak pherangke amei along lamthe kachepaklangpon abirta nelitum apherangke Edward Tisso pen birta nangpali. Chethan dam-e laso sangti alam ke non pen kalilo keklang. Sonsi non puthot Sanjay Bhagat pen lamthe kachepaklangpon thuke kedamtang penang an arni pen inut apherangke abang Sanjay Bhagat aphan tangka kehang lapen keneponji aphan ta kether kehap kapado pusi pherangke amei along pen chethanpon. মই আজি বহুত দুখিত হৈ পেলাই আজি এই প্ৰেছ মিটটো কৰিবলগীয়া হ'ল। একেদিন DY-ত মোৰ এগেইনষ্ট, মোৰ নাম লৈ পেলাই বালি মাফিয়া কিবা কিবি এখন নিউজ চলি আছে। সেই নিউজৰ পৰা, নিউজটো চাই পেলাই মই বহুত দুখিত। কাৰণ মোৰ বালি মহল মোৰ নহয়, মোৰ যিকোনো পৰিয়ালৰ যিকোনো সদস্যৰ নামত আজিলৈকে নাই। মোৰ জন্মৰ 1989ৰ আৰু আজিলৈকে যদি কোন DY-এ যদি দেখুৱাব পাৰে ক'ৰবাত মোৰ মহল আছে মোৰ নামত, তো তেওঁ প্ৰুফ কৰি দিয়ক। কাৰণ মই এইকাৰণে বহুত দুখিত কি যিখিনি নিউজ বাজি আছে আৰু এই নিউজটো কিয় বাজি আছে? কাৰণ কেছটো বেলেগ। কেছটো সেই সঞ্জয় সিঙে কিডনেপ কৰিব গৈছিলে মোক। সেই কেছৰ দৃষ্টিভংগী কৰিবৰ কাৰণে এই বালিৰ কথাখিনি নিউজখিনি চলাই আছে বৰ্তমান। সেইটো কাৰণে মই দুখিত। আৰু সঞ্জয় সিং যে, যোনটো 4 তাৰিখে মোৰ ঘটনা এটা হৈছিলে, মোক যে কিডনেপ কৰিব গৈছিলে দুখন গাড়ী লৈ পেলাই, তেওঁ যেতিয়া তাৰ ককায়েকে বহা, মোক ক'লে বহিবৰ কাৰণে আলোচনাত, মই বহিলোঁ, কিন্তু তাত সঞ্জয় সিং নাহিলে। মই, ৰাজু যাদৱ, ৰামজিৎ চৌৰছিয়া, আমি বহিছিলোঁ আলোচনাত। সেই আলোচনাত সঞ্জয় সিং নাহিলে। তাৰপিছতে লাষ্টত উপায় নাপাই, মই থানালৈকে গৈছিলোঁ আৰু থানাৰ পৰা তেওঁ সঞ্জয় সিঙক মাতিছিলে, কি সঁচা কি মিছা, তেওঁ ফোন কৰিছিলে আহিবৰ কাৰণে থানাত, কিন্তু বৰ্তমানলৈকে সি পলাতক হৈ আছে। আৰু আমাৰ আলোচনাতো সি আহিব, অহা নাই আৰু আজিলৈকে থানাতো অহা নাই, সি পলাতক হৈ আছে। তাৰ মানে সেইটো প্ৰমাণ হয় সি দূষিত, মানে সি দোষী, সেইকাৰণে সি পলাই আছে। সি দোষী নহ'লে এজন ভাল ব্যক্তি, নিৰ্দোষী ব্যক্তিয়ে কেতিয়াও পলাই নুফুৰে। তাৰমানে সি দোষী, সেইটো কাৰণে সি পলাই আছে। আৰু সঞ্জয় সিং যোনটো DY যোনটো সাংবাদিক, সি অলৰেডি মহিলা সংক্ৰান্ততো যোৱাবাৰ জেলত, যোৱা বছৰ সেই হয় নেকি, জেলত অলৰেডি গৈ আহিছে। তাৰপিছতে মোবাইল চুৰি কেছ আছে তেখেতৰ এগেইনষ্টত। এই DLৰ নামত কিবা পইচা লোৱা, এই লগৰ নামত 2000 টকা কিবা বিচৰা হোৱাটছএপত চাইছোঁ এটা পোষ্ট ভাইৰেল হৈছিলে মাজত। বহুত ঢেৰ আছে। আৰু তাৰে তেওঁ এগেইনষ্টত যিখিনি কেছ নম্বৰখিনি চলি আছে, কেছ চলি আছে, সেই কেছ নম্বৰখিনি আপোনালোকক মই কৈ দি আছোঁ। Case number 57/22 U/S, 448/323/354/354B, 294/427/506/34. Case number 209/17 U/S, 380 IPC, case number 45/16 US, 353, 294, 506 IPS. এই অলৰেডি এইবিলাক চলি আছে তেওঁৰ এগেইনষ্টত। আৰু যোনটো যে মোক দেখাই আছে যে বালি মাফিয়া, মই, মোৰ নাম যে ওলাই আছে, মইতো কম চবতকৈ মাফিয়া ডাঙৰ তেওঁলোক। চাৰিআলিত বহি পেলাই যোনটো মাফিয়াগিৰি কৰে, তেওঁৰ লগত কিছুমান ব্যক্তিও আছে, তেওঁ ক'ব পাৰিব এই ব্যক্তিখিনি কোন কোন আছিলে। বা মোৰ লগত কিডনেপ কৰাৰ সময়তো যিটো গাড়ী নম্বৰ ব্যৱহাৰ হৈছিলে, গাড়ী নম্বৰখন মই কৈ দি আছোঁ, AS 01 FJ 8485, Alto K10 VXI। আৰু এখন গাড়ী ইউজ কৰিছিলে, AS 02 L 3702, Alto 800 LXI। এই দুখন গাড়ী তেওঁলোকে ব্যৱহাৰ কৰি মোক ঘেৰাও কৰিছিলে ৰাতি 7:30মান বজাত। আৰু এতিয়ালৈকে তেওঁ পলাতক হৈ আছে। আৰু মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, DY মই সন্মান কৰোঁ ডিভাইচ ডিজিটেল চেনেলক, আৰু যে চেনেলক আমি কোনোদিনো বেয়া নাপাওঁ আমি। আৰু মোৰ ৰিকুৱেষ্ট বা প্ৰাৰ্থনা এটা কৰিছোঁ ডিভাইচ চেনেলক কি আপোনালোকে আহক, যাক স্পটত আহক, কি তথ্য, কি সঁচা, কি মিছা আপোনালোকে ইনকুৱাৰী কৰক। কোনোবা কিবা ক'লে সেই কথাখিনি বিশ্বাস কৰিব নালাগে। আপোনালোকে ইয়াৰ লগত, জাগাখিনিৰ লগত আহক, সেইটো ৰিকুৱেষ্ট কৰিলোঁ। আৰু এখন কথা, মই শুনা মতে সঞ্জয় সিঙেতো ভালকৈ মানে আমাৰ অসমীয়া ভাষাত স্ক্ৰিপ্টে লিখিব নোৱাৰে, একো লিখিবই নোৱাৰে ভালকৈ। সেইটো আপোনালোকে চাওক, লিখিব দিয়ক, কিবা এটা দিয়ক। কাৰণ তেওঁ স্ক্ৰিপ্ট লিখিব নোৱাৰে বুলি প্ৰায় মই শুনিছোঁ, তেওঁ স্ক্ৰিপ্ট বেলেগে লিখি দিয়ে, সেইটো নিউজটো তেওঁ পঠাই দিব লয়। সেইকাৰণে আপোনালোকে আহক, জাগালৈকে স্পটত আহক, আপোনালোকে ইনকুৱাৰী কৰক, সেইটো মোৰ প্ৰাৰ্থনা থাকিল ডিভাইচ চেনেলক। Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo pon Langlokso ahavar Nihanglangso pathu aklam along APHLC Langlokso sub branch ahin pen paterpi ponsi Sixth Schedule cheroktok amei lapen kangdang amei kapaman pon. Mei along hemtun 79 atum amena asong pen cheo ponsi APHLC asong along chipa-okdun abirta nelitum apherangke Jirsong Terang pen birta nangpali. Pini Vosik niphai 24 arni Nihanglangso pathu aklam along mass joining program amei chengche ako kachesong alun pen alohi atum aphan dengpon. Lasonsi mei chipahemphu Jameson Rongpi kacharipon amei along Babul Rongpi ahin pensi alohi kapachinipon apor enpon. Bangso mass joining amei along hemtun 79 atum APHLC asong along chipa-okdunsi non kevangbom MP election aphan APHLC asong along chepangtangdun thipo pusi hemtun 79 atum ningjepon. Bangso mass joining amei along alohi sarpo aman pen APHLC ameiphu J I Kathar, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Vothatlangso LAC Bikram Hanse, Samson Teron, Suren Kramsa, Sarkiri Rongphar, Robi Singh Ronghang, Rita Kramsapi, Risika Milikpi, anparta APHLC asong kachinghon arat bang 670 atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. Pini dak Langlokso si APHLC atum a-rally thakthak lo, mei thepo bilo, lapen dak don 78 Karbi atum BJP pen, Congress pen, ASDC pen che-osi dak APHLC along pini nangpa-okdun-etlo, nangchepa-okdun-etlo. Tangte lake vangji MP kilik lo. Nangli ahin pensi kaljapdunji pusi kadokave arat atum ta penang an aning karong do. Lasi jongsi MP haidet pen aphi kopilo kechengsi nangli ahin pen keklem paphrang irat atum? Ke lake chethan akam ta avelo, autonomous state kehang, number one. Lapen number two ke hala longdet si klemji pu abang kalilo, hala hangbom ahutsi la Sixth Schedule kapangtangji aphan loksi nelitum klempo, lapen ke hala Sixth Schedule aron angdengpi 2 angdengso 7 pen council election apedo lapen council a-voter list kaselam la akam abang nelitum klem serakpo. La selam tangdet lote election dopemesi anke jongsi hala nelitum election kedo-un ahut keche atum dokok pulote election ta halaso adim abang papedo thuvoi phakpo. Athema keche ke thurlongledetji ke dak ke. La apot hala dak ke by election pedo thu-etpo, anpen nelitum anpar ke la longle apatta, keche atum longle apatta an cancel etpo, lapen voter list along pen 1938 aphi kevang akeche atum aphan amen abang ke thanlappo. Lake. Lapen ke lalo lapen sakori keklem aron re pen, Sixth Schedule aron re pen, aron Sixth Schedule aron en-e pen sakori dak kepi atum aphan anke nelitum amen thanlappo. Anke non het jong alamthe neli thanponpo, la pijut kokpo. Lake atumi tumi dikelam. BJP asong sorkar kachari, Narendra Modi sorkar kachari ningkan 9 kechok pu dak Diphu alongsi mei nangkebilo. Diphu along la Himanta atum nangsunver titi abang ke mei kethe kethe biver kethang apot ta kali, dak APHLC asong ingtang-olo pu laso ajoine si dak meeting nangbi nangrek athe ahokpet alam abangke. Amatsi laso arni alanglitum pherangke amei dolo, pherangke amei along pherangke atum pen arjuponlo. Nanglitum Hemprek aphuthak kopilo kamathapon pu arjulo. La karju pen ke anghu pen pini ne lam soitap soiphulo pijutkoklo, thurpuklo. Hemprek aphuthak kaningje anta kaphere asong si Hemprek nangpiji pu ning kethe ke lake kopulo. Lahelo. Lake ha theso arong arum si tharve athe nangkloi bon pu kachonghong atenglo lake. Klo lake theso arong arum ke la tharve athe klo kelo lake. Lasi BJP asong Hemprek aphuthak kaningje phere set atum si Hemprek nangpiji pu ning kethe lake ington melo, don atum rap atum apor ta kijutlo, mo arni kaprek nelitum lam lun tame chethanpon peme nang, nanglitum labangso asong along dothipnon, labangso asong helo, Karbi Anglong aso apok aphan kachelana asong ke lahelo lapen akaprek ke avelo, la ethevet nanglitum ning alo chibiponnon, neli ahin pen alam keponvetlo, kardom. Ilitum Hemprek amen pen risim ke-ot kangtang atum, songchong arisim ke-ot atum hong nangbarsi Central Gov lapen State Gov along Hemprek amen pen chingkilo. Central pen vanglo BJP akehaipo atum Amit Shah hala Dengong Nugrak aklam along vanglo. Hemprek amen avedet, Hemprek amen ningjejedet pu aning kechipathi. Suki CR Tibur thenglap aphi sitame election apor ke BJP aphansi pahai thudet. Lasi manghumeme don atum. Lapen ako Narendra Modi Prime Minister vanglo Phuloni along. Hemprek alam ningjevekji pu ta ningjejedet. Lapen aning kethi prungset erset ta ho election apor ke BJP aphansi pahai thudet. Laso apotsi ilitum Karbi atum ining kethi ta prapik lapen ining keme ta prap orpi bocholo. Lata ilitum langdam nang, pini bang aso atum non pon tame aning kethi nangteng nile. Kangthilangso havar along phangkidong amen pen ilitum banghini aparok atum aphan pathidunlo, dak ilitum arat atum pini arni anta ilitum aphan nangteng nile. Diphu rongsopi keparlo Chiphrong Sajir along matric pen chenglok BA, BSc, BCom, MCom, engineer satlang ke-untang atum aphan archosi alanglitum aphan aning rungpon. Diphu rongsopi keparlo Chiphrong Sajir hemtun along pini matric pen chenglok higher secondary degree ke-un lo kethek athare sami atum aphan archosi kurvangthu pajirpon. Laso apharman Chiphrong Sajir Development Committee ameiphu Hemchandra Teron pen kachari amei along Doctor Dharam Singh Teron aluhi sarpo aman pen chetongdunsi lo kethek athare asami atum aphan toklang kenangsot alam than pari tekang. Manpeng aluhi aman pen lammetpo Padma Shri anong-e kelong abangphu Dhaneswar Ingti, Chiphrong Sajir arong asar Ram Teron, Diphu Municipal Board a Chairman Ra Kro, lapen rongbe rongthak asarthe atum chetongdun. Nelitum karcho labangke nanglitum atok anu, Karbi Anglong atok anu kapale pon thek apot nanglitum akerap longle asonte nelitum la-an pale thekthedetji apotlo. To ajat punon pining nelitum la ingdeng nerkep karcho ponlong lapen thu osomar aphai labangke bangkre nerkep lapen thu nelitum nanglitum aphan pachini thuji ke lahelo la Chiphrong Sajir lapen Nepali arong la rongni chelangsi nelitum ladak kethek ariso ejang atum aphansi karcho pon aningkanvang sitame. Lasi pining la ingdeng nerkep ahut an abangke dak nelitum Chiphrong Sajir arong labangke isi nelitum cheparoka pon me, matangte cheparoka ponji ke lahelo doctor banghini long ponlo. Lapen nanglitum, ilitum kadokave ta chinilo non an ke Karbi atum MBBS abang penang dotanglo seta medicine specialist ke kom ulang. Sitame non nelitum arong pen non chiklo hini along pulo tangte medicine specialist nangchonpo, Padma Ronghangpi pulo, lasi Dibrugarh Medical College pensi alangli non nangchonpo. Lasi lapu ahut nelitum cheparoka ason mandetlo jo. Lasi nelitum la aningkanvang sitame la karchupon angtheklo pusi nelitum ning chetheponlo. Athema nelitum aningkanvang sitame lason thetan thetan aluhi atum aphan hangpisi la aning kerung osomar aphan kecharli ahin aning kerung akam an amo klempilo. Lasi pining jong sitame la ingdeng nerkep nelitum osomar aphan karcho labangso amei along nelitum baha keme labangke akehai Doctor Dhorom Sing Teron nangchetongdunlo, Director of Karbi Studies, lapen thu dothulang Padma Shri anong-e kelongtang abang akehai Dhaneswar Ingti, alangli sitame nangchetongdun. Lapen thu dak nelitum a-ward commissioner, ward number 12, la Rakro, la anchot kalilo, alangli ke nelitum ladak Diphu Municipal Board a-chairman lo, alangli sitame nangchetongdun. Lapen thu penang akethe akeding atum, kethe akeding ke lapulo nelitum mane Karbi Lammet Amei akong chunbang barim akehai Liladhar Teron sitame nangchetongdun pen nelitum labangso karcho amei ardi nangpidunlo. Lasi pining ke ingsamjin pen nelitum pachunpon long-iklo. Kardom. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderde pin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thoji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Nijang Karbi Anglong patumi ajo porphai throksi apor malom Kampur pen Baithalangso anat kevangbom ihum sangti keroi a-truck bicycle kevekbom abangphu aphan patongponphit pusi nelitum apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Bangso ajok cycle kevek abangphu abang adim aklong along amat aphrang damjuilo. Halabangso ahut tongsekot amat ke alangliphan pangthekthekthedetlang. Bonsitame pini arni ansi alangliphan pangthekpontheklo. Alangli Chinthong Langphuso Rongpi arong asor Lopsing Rongpi pusi pangthekponlo. Alangli sarbura amen lake Moniram Rongpi lapen asarpi amen ke Kache Teronpi pusi birta ridunlo. Kapatong a-truck a-number lake AS01AC 6670. Halapu kevek abang lapen handyman atum kachingkoi adim aklong along amat pen katjuilo pusi birta riponlo. Tongsekot pen Baithalangso police atum adim aklong along an palidamsi aron ateng pen sai cheklemponlo. কেনেকে আপুনি দেখিলে এক্সিডেণ্টটো? তো ঘৰৰ পৰা ওলাই আহিছোঁ, তেনেকে দেখিলোঁ আৰু, স্পীডত আহিছে গাড়ীটো, ডাম্পাৰটো স্পীডত আহিছে। গতিকে মই জাষ্ট মোৰ ঘৰৰ ওচৰত, ঘৰৰ পৰা ওলাওঁতে গা পা ধুই পেলাই ওলাই আহিছোঁ, মানে দেখিছোঁ আৰু। কি দেখিছে আপুনি? এই যে মাথাটো ওপৰত উঠাই দিছে আৰু। ট্ৰাকে খুন্দিছে? চেহেৰাটো দেখা নাই আৰু। পূৰা বেক চকাতে, এতিয়াও চকাত লাগি আছে মানে। চিনাক্ত কৰিব পৰা নাই? নাই, চিনাক্ত কৰিব পৰা নাই। খালি হেণ্ডেলমেনক ধৰিছে আৰু। এইটো কি গাড়ী? এইটো বালি টানা গাড়ীয়ে হ'ব নেকি, খালী গাড়ী। কোন চাইডৰ পৰা আহিছিলে ট্ৰাক? কামপুৰ চাইডৰ পৰা আহিছে। এই যিজন খুন্দিয়াইছে, কিহত আহিছিলে বা এইজন? যিজনক খুন্দিয়াইছে যে? অ', এইটো মানে চাইকেলত আহি আছে বজাৰৰ পৰা। বৈঠাংচৰ পৰা, বজাৰ চজাৰ পৰা আনি তাত ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে এই পলিথিনৰ বিস্কুট টিস্কুট আছেতো মানে। চিনাকি, এতিয়া এই যিজন মৃত্যু হৈছে, নিহত লোকজনৰ কিবা চিনাকি ওলাইছে নেকি? নাই, চিনাকি হোৱা নাই এতিয়ালৈকে। এতিয়ালৈকে চিনাকি হোৱা নাই মানে। Pini Vosik niphai 24 arni Rongmarjong Dolamara Cultural Complex along Public Health Center Dolamara atum cherap chetodun pen Ayushman Bharat a-card kepajir pon abirta nelitum apherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Bangso amei adap porphai 10 apor malom pen pangcheng ponsi Sarkoi Rongphar VDC chairman pen mei chari pon. Lapen medical staff Ranjit Nath pen ajok aluhi atum aphan pachini ponsi Karbi poho pen archo pon. Assam Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin lamthe kejai pon ahut keduk kelak atum keso ahut ongdung ahem arit longle phelang lapen kachopangring api chepado isi keso kachelang nang akesung kachetong dopik. Lasi sorkar pen keso kachelangji aphan lakh 5 an bangso Ayushman card pensi chelang-i longpo. Keso kachelangji aphan EM, CEM, MAC atum along tangka chohang damdedet ta chokpo pusi pachini pon. Lapen BJP pen kachingthur amo keklem tang heihui anparta Orunodoi sita kepiponji aphan pangdak tekang. Election Commission pen kapangdak pon delimitation mate constituency kethak pon aphuthak jasemet Duarbagori constituency keparlo Dolamara town, Diring, Kohora lapen Bagori arat aphan Howraghat LA keparlo aphuthak pherangke atum athengno kaningje pon alamthe arju pon ik sinang. PM জয় আৰু MM জয়, প্ৰধানমন্ত্ৰী জন আৰোগ্য যোজনা আৰু মুখ্যমন্ত্ৰী জন আৰোগ্য যোজনা, এইটো আয়ুষ্মান ভাৰত আৰু আয়ুষ্মান আছাম কাৰ্ডটো আমি দুখীয়া দুখীয়া মানুহবিলাকক বিলাইছোঁ। ৰংমংমৈ ব্লকৰ আণ্ডাৰত আজি আমি এইটো প্ৰগ্ৰাম আৰু বোকাজানত নিলিপত মই অলৰেডি কৰিলোঁ। আজি ৰংমংমৈ ব্লকৰ আণ্ডাৰত 3000 দুখীয়া মানুহক আমি কাৰ্ড যোগাৰ কৰিছোঁ আৰু চিম্বলিকেলি আমি আজিৰ পৰা এই প্ৰচেছটো আৰম্ভ কৰিম। ইয়াত 5 লাখ টকাকৈ দুখীয়া মানুহ এগৰাকী ট্ৰিটমেণ্ট ল'বলৈ কাৰণে সুবিধা পাব আৰু চব গভৰ্ণমেণ্ট হস্পিটেলত এইটো এভেইলেবল। প্ৰাইভেট হস্পিটেলতো আমি এম পেনেল যিবিলাক হস্পিটেল আছে, এইবিলাকত এই সুবিধাটো পাব। চ' গতিকে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক আমি ধন্যবাদ দিছোঁ যে দুখীয়া মানুহৰ কাৰণে চিকিৎসা কৰিবলৈ কাৰণে বছৰত 5 লাখ টকা এইটো এটা সুবিধা কৰি দিছে। কাৰণ আগতে বেমাৰ ট্ৰিটমেণ্ট কৰিবলৈ গ'লে মানুহে নোৱাৰে, যে আধা মৰা হৈ পেলাই কৈছে নাই আৰু ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব নাই, আধা ট্ৰিটমেণ্ট কৰি পেলাই ঘৰলৈ লৈ গুচি আহে। কিন্তু এতিয়া হৈছে 5 লাখ টকালৈকে ট্ৰিটমেণ্ট কৰিবলৈ। এই with Bokajan LAC, as because I have done so many work for them and planning for further development. That's why people are little bit worried that they don't want to go some other constituencies. But I respect their feelings. So they can approach to Election Commission. I will also talk with senior officers. Let's see what can be done. But it is entirely done by Election Commission. If it would have been done by Chief Minister or some political these things, I could have assured that I'll do something which will be benefit for you. But as this delimitation process is done by your Election Commission, so we have limited role in this regards. But still, I'll try my best to accommodate them in my own constituency. So under Dolamara police station, we have three hospitals, Yes. But none of these hospitals are receiving any ambulance services. Today I got to know, but 108 facilities is there, because ambulance individually, I don't think that all PHC, CHC they have. 308 nowadays is very good service they are giving, and private cars also they are taking hire for 108. So if it is not there, it is a very serious issue. Definitely, I will take up this matter with the Honorable Health Minister of Assam. Then this problem can be solved. The road from Dolamara to Silonijan, which is called CSCK, Silonijan CPDM. CPDM. ভেলিত নহয় সেইটো, গতিকে নাই, এইবাৰ যিবিলাক কাৰ্ড আছে চব all over India. ভেলিত নহয় মানে কিছুমান এনে বদমাচি আছে যে এইটো পইচাটো অলপ কম দিয়াৰ কাৰণে সিহঁতে ভেলিত নহয় বুলি কৈ দিয়ে। কাৰণ ইয়াৰ লিমিটেশ্যন আছে, একদিনত 30,000 টকা উলিয়াব, পাৰ ডে 5,000 বা 10,000 তেনেকুৱা লিমিটেশ্যনত গুচি যাব। সেইকাৰণে নাৰ্ছিং হোমবিলাকে সেইবিলাকত অকণমান দিগদাৰী পায়। সিহঁতে নাৰ্ছিং হোমবিলাকে কিছুমান বেছিকৈ পইচা সিহঁতে পালে মানে ভাল পায় কাৰণে এইটো ভেলিড নহয় বুলি কৈ দিয়ে। তেনেকুৱা টেকনিকেল কিছু কাৰণ আছে। ভেলিড নোহোৱাটো কোনো কথাই নাই। এটা কাৰ্ড ভেলিড হ'ব আৰু বাকী এটা কাৰ্ড নহ'ব। এইবাৰ গোটেই ইণ্ডিয়াতে এইটো কাৰ্ডটো ভেলিড হ'ব। Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklong, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.